Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Umsunguli weCOPE nowayesakuba yinkulu-baphathiswa yaseFreystata ongasekhoyo uMosiwa Lekota unconyiwe ngobunkokheli obunesimilo nokunikezela kumgaqo-siseko. Umama wabantwana abane oneminyaka engama-37 ubudala owaxatyelwa ze washiywa onzakele ebusweni ukhala ngokungakwazi ukondla usapho lwakhe. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlanje ngokukhawuleza masigawuleswa rhuqa. Owasungula umbutho weCOPE uMosiwa Lekota unconyiwe ngobunkokheli obunesimilo nokuzinikela kumgaqo-siseko. Iinkokheli ezahlukeneyo zizimase le nkonzo yelithandazwe nelisutywe kukufa lineminyaka engama-77 ubudala kwiveki ephelileyo. Today we gather not only to mourn but to reflect on the life of a man whose journey was inseparable from the long and painful march of our people towards freedom. Yandiliseka inkonzo kaNdlelantle yendoda egangathe ngesidima yaphila ngobugorha ngexa ikhonza isizwe. Wethulelwe umnqwazi uLekota kumngcwabo karhulumente okhethekileyo ibakala lesibini nobubanjelwe eGrey College Sports Ground ze wabekwa umzimba ePahimeng Cemetery eBloemfontein. Kubalulwa igalelo elimandla abenalo ekuzeni nenguqu kubugwenxa nasekulweleni ubulungisa. He reminded us that democracy is not a gift, but a responsibility. Comrade Thera Lekota belonged to that generation of South Africans who did not simply witness history, they made it. Kananjalo usapho luphefumle ngentlungu yokusitshulelwa intsika yekhaya lekwamhlonipha okuzijula kwakhe ijacu kubuntu. Our hearts are not broken for nothing. They are broken because we have a great loss. In spite of all this, I say we can mourn that we have lost, or we can choose to celebrate this God-given gift that is Mosiwa, our brother. Ukanti ke ushiya ngasemva unkosikazi wakhe uCynthia, abantwana abathandathu, abazukulwana abahlanu nazalwana abahlanu. Lo gama amakroti awashinje ukukrazuka kwenhliziyo akuthi shwaka koko ashiya izingqe zogqatso elingamelanga uswele umlandeli. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umasipala waseThembisile utyholwa ngokuhlawulisa abahlali imali zeenkonzo zikamasipala zasemadlakeni ezithe xhaxhe ngelixa engawahoyanga la madlaka aphantsi kwalo masipala. Abahlali bathi imali abayihlawula yala madlaka ixhome kakhulu, nangona kunjalo umasipala uthi uzimisele ukuphucula nokulungisa onke amadlaka aphantsi kwakhe. Umgangatho wehlayo amadlaka wasebuhle besizweni yayifudula isaziwa njenge-Vlaaglagte 2 kuvusa inkxalabo kubahlali malunga nesigqibo sikamasipala waseThembisile sokunyusa imali ehlawulelwa amadlaka. Abahlali bathi la madlaka awalungiswa, ucingo luwile, ingca inde, akukho nonogada abaqinisekisa ukhuseleko kula madlaka kwaye namagumbi angasese awasebenzi. Sethu umasipala befanele kuba aze kuthi izinkosi kuqala phambi koba ezene inguqu ezinje. Isothwisile le ayenzileyo. Ukanti izimvo ziyabethabethana kubahlali ngalomba.
They can make us pay only if we're gonna have a security, we're gonna have people that clean the yard, we're gonna have people that come and help us digging the holes and everything. You can see beyond myself, the cemetery is very much dirty and it's open. How can we pay money on top of such things? Umasipala uthi ukunyuswa kwalamaxabiso kuzana njengoko enze izibhambathiso ngethuba kuvulwa ibhunga likamasipala zokuba nanjengoko egcwala lamadlaka kufuneka enze izicwangciso zokuwandisa. The current cemeteries that were there before we created our regional cemeteries, people are using them free of charge, which is still the case. But now that we're going to use a regional cemetery where the municipality is given the responsibility to take care of the cemetery, to register everybody that is buried there, and finally be able to dig graves for those who needs to bury people there. That is why there is a certain surcharges that we charge so that we are able to do that operational responsibility. Losodolophu uthi ngaphandle kokonakaliswa kwamadlaka umasipala uzimisela ukucoca nokulungisa onke amadlaka kulonyaka mali. Singathanda ukulumkisa abo banenhliziyo zibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Umama wabantwana abane neminyaka engama-37 ubudala nowahlaselwa ngokumasikizi kwilali yaseNqwala Cebukuhle Mthatha kunyaka ophelileyo utsala nzima ukondla usapho lwakhe. Kutyholwa ukuba ubabalwa Mampangashe waxatyelwa ngezembe sisinqandamathe sakhe nesasiphume ngenqawule ntilongweni wabe ukhubazeka umphelo. Ukudendatheka ngokwasemphefumulweni, inhlungu yokuzibona sele ugogeke izandla ungakwazi ukuzenzela nto, obo bubungqina bolwamvila oluvuka ngamanina odutshe olusekezelwe kwabasetyhini. Ubabalwa Mampangashe waxatyelwa ngezembe entloko ngumntu athandana naye. Lo mntu wayekhushwe ngenqawule entolongweni, nanjengoko wayihlanganisa ngezandla le ndoda yazibetha zakogeka izandla. Uxabana zange ngixabane naye, wayiphume nge-31 kaDisemba ka-2024, phume ngepapa wafika wanibethanga la-31 kaDisemba late ngepast 1 ngepast 9 endibethe sithi ufuna undibulala. So ndabaleka ngethu ke ngoku ndaqomba andizokwazi ukuphila ubomi bontshontsho ndibendihlala eXhorha ndiqoqoshe impahla zam. Ndafowunela u-correctional service waseXhorha bekweza umphathi wafaya wathumela nasika Madinda namabimba makazomthatha. Ubabalwa uthi usenenkumbulo eziphazamisa ingqondo yakhe xa ecinga ngolusuku. Ibrother yam ka-96 ide yasweleka because ine-stress. uBishop Mashaya uthi bahlangabezana nezimeko mihlali. Kule ngingqi yethu zininzi kakhulu icases esijongene nazo sizama ukuhlangula abantu, abanye babo basathule kodwa baphakathi kwemeko ezinjalo. So ke lonto leyo ke iyaxela into ukuba safuneka kuliwe luluntu lonke. Ubabalwa uthi ngoku ubhala incwadi nge-gender based violence. Nkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Ibhodi ejongene nemiboniso bhanyabhanya nopapasho ivakalise inkxalabo malunga nokunyuka kwemifanekiso yokuxhatshazwa ngokwesondo kwabantwana ejikeleza kwi-intanethi. Kungokunje le bhodi, inkonzo yesipolisa kunye negunyabantu lezotshutshiso zidibene eKapa kule veki ukushukuxa indlela zokulwa nalo mkhwa. Ixa lokusetyenziswa kobuxhakaxhaka nalapho i-intanethi iyindlela engundoqo yonxibelelwano, inkxalabo iyakhula njengoko okuye kubhentsise abantwana kumngcipheko wemixholo eyingozi, ukuxhatshazwa kunye nokusasazwa kwezinto ezixhaphaza abantwana ngokwesondo, i-child sexual abuse material ukutsho. Kulo nyaka mali uMiyo, ibhodi yemiboniso bhanyabhanya nopapasho i-Film and Publications Board ngelasemzini ithi ikuqukumbele ukuphonononga izinto ezingaphezulu kwe-180,000. Le bhodi ithi ngaphezulu kwama-2,000 ezinto eziye zaphawulwa njenge-CSAM. We have analyzed hundreds to thousands to million videos wherein we have confirmed that there are child pornography pictures and videos that are being circulated.
Ukukhula ngokukhawuleza kwamaqonga onxibelelwano afihliweyo kunye nobuchwepheshe obutsha obufana ne-AI kubalwe njengenye yezinto eziqinisa le ngxaki. Abasemagunyeni bathi i-AI yehlise imiqobo yobugcisa kubenzi bobubi, oku okuvumela ukupapashwa kanye nokwenziwa kwemixholo enobungozi. Bathi oku kwenza ukuba ukuchongwa kube nzima ngakumbi kubalawuli nakwi-arhente zogcino-mthetho. Kungokunje, bathi intsebenziswano phakathi kwee-arhente zonyanzeliso-mthetho kuzwelonke nakumazwe ngamazwe ibalulekile. We will have to cooperate, work together and work across our mandates to assist each other and that there will be a mutual assistance from each role player in this, camping this or curbing this pandemic of child protection. Abazali babongozwa ukuba benze indima ebonakalayo ekubekeni iliso kwizinto ezenziwa ngabantwana babo kwi-intanethi. Amahle Dudoit, kwiindaba ze-SABC eKapa. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ukuzifumana ezi ndaba kwiqonga lika-SABC Plus, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe owasungula umbutho we-COPE uMosiwa Lekota uncunyiwe ngobunkokheli obunesimilo nokuzinikela kumgaqo-siseko. Iinkokheli ezahlukeneyo zizimase le nkonzo elithandazwe nelisutywe kukufa lineminyaka engama-77 ubudala kwiveki ephelileyo. I-ANC eTshwane ithi ukwanda kwamatyotyombe ngunobangela wokwanda kwesabelo-mali sezigadla zamanzi kumasipala. Umasipala wesixeko saseTshwane ujamelene nemibuzo enzima kulandela ukwanda kweendleko zezigadla zamanzi. Kwiingxaki zamanzi ezombethe isixeko saseTshwane, izigadla zamanzi suke zalishishini elifumileyo likwanobungozi. Iingcali zopolitiko zithi omasipala ngokufanayo nowaseTshwane kukhangeleka besityeshele isithembiso sokunikezela ngenkonzo yamanzi acocekileyo eluntwini. And what we see is the continuous budgeting and supply of water tankers. And that clearly says to an ordinary person that the city of Tshwane is using water tankers because they're personal benefits to certain individuals. I-ANC eTshwane ithi ukunwenwa okomlilo wedobo kwamatyotyombe ukusuka kwabalelwa kuma-200 ukuqabela kuma-500 kule minyaka elishumi idlulileyo kufaka uxinzelelo kwiziseko nakunikezelo lwenkonzo. For us to be able to eradicate completely issues of scarcity of water and the absence of ablution facilities and establish townships, we need about 36.5 billion. Lo gama ixhomile imfuno yezigadla zamanzi jikelele kweli, imibutho oluntu ithi ukwandiswa kwesabelo-mali sezigadla zamanzi kwelinye icala kutsala ulwaphulo-mthetho. Kusungulwe uphando ngalenyewe yezigadla, libutho elikhethekileyo lophando i-SIU nalisebe lamanzi. They will not prioritize fixing the water challenge in the city of Tshwane. They will ensure that their businesses have to continue, because if the infrastructure is fixed, then the water tankers would lose their relevance. Kusenjalo odiza amahlebo kwanemibutho oluntu imemelela ukuba i-SIU ithi gqolo ukunika ingxelo ngophando lwayo yaye ubunini bezizigadla budizwe esidlangalaleni. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo lwelindle uPhemi Majodina ekunye nomphathiswa wezimbiwa namandla eSwatini uNkosana Lonkokhelo Dlamini batyikitye ngokutsha ngokusesikweni isivumelwano seminyaka engama-30 edlulileyo sokuphuhliswa nokusetyenziswa kweKomati River Basin kwidama iMaguga eSwatini.
betyikitya ngokusemthethweni isivumelwano esihlonyelwe iKomati River Basin Management Treaty esatyikitywa kwiminyaka engamathathu eyadlulayo. UMzantsi Afrika, ubukumkani baseSwatini neMozambique ufumana amanzi kwidama iMaguga. Umphathi wezimbiwa namandla kwela kwasobhuza uNkosana Lonkokhelo Dlamini uthi ukuhlaziya kwesisivumelwano kuhambisana nemithetho yalamazwe. Sihlangeneke neMozambique neSouth Africa nathi la kaNgwane. Kwabuya bemthetho babuka ukuthi lesikuhlangane kubuka ukuthi lele sifuna ukushintsha kube nginkonyalo kungiko yini kuyavumeleka yini ngoba lo mthetho lo usesigabeni sekuthi uhambelana nemithetho wethu la ekhaya neSouth Africa neMozambique nemhlaba wonke jikelele ukuthi eMandi nakaphuma eveni lelinye ayeveni lelinye aphathwa njani. Umphathi wezamanzi nogutyulo uPhemi Majordina uthi akho ngokwaneleyo amanzi kweli esithi ungabikho kwamanzi eluntwini kubangelwa ziziseko zophuhliso ezindala koomasipala. Amanzi akhona awekho. Akhona kuba sinamadamu amakhulu afumana amanzi anawo qho. Sibe ne-water board ezithatha amanzi ziwase koomasipala. Kodwa amanzi awonelanga kuba ayavuza koopayipi abadala kwii-reservoirs ezindala atsho angangeni ukuze ayophuma epompini. Umphathi Majordina umemelele kwicandelo lemigodi libambisane nemifelandawonye yamanzi ukuze nayo ixhamle kwezi zivumelwano. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi inkampani yombane iEskom ayikwazi ukuhlala isonge izandla xa oomasipala besilela ukuhlawula amatyala abo. Ebutsheni balenyanga iEskom ikhuphe isilumkiso senjongo zayo zokucima umbane koomasipala abali-14 kweli abasilelayo ukuhlawula amatyala abo. Oomasipala batyala iEskom imali engaphezulu kwe-100 leebhiliyoni. Umasipala uMbaxa waseGruleni uphakathi koomasipala abatyala iEskom. Kodwa nangona kunjalo uhlawule i-1.7 billion rand kwityala lakhe le-3.4 billion rand. Le ntlawulo yenziwe emva kokuba iEskom igrogrise ngokucima umbane eGruleni. There won't be any cutting off of bulk electricity supply to our residents, and we're going to do our best always to maintain our account with Eskom and make sure that we're able to deliver energy to our residents. Umfelandawonye womasipala iSalga ulumkisa ngelithi okucetywa iEskom kokudala ukungabikho kozinzo. It's an indication of a bigger problem, and we need to all recognize that. And Eskom going to cut off people, cut off the municipalities, will never bring any money. It will just exert pain, exert more anger to the public, to Eskom and to municipalities. Oomasipala abali-14 abangahlawulanga ityala labo iinyanga ezili-18 abahlangabezananga nemiqathango yesebe lezimali yokubonelelwa ngomtyhi kwityala. It cannot continue that municipalities, maybe especially those 14 that have been identified, to continue getting power without any payment. And of course, it's a much bigger socio-economic challenge in the country. Umphathi wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi iEskom iphakathi kweliwe neziko lomlilo emva kokwazama onke amacebo ngeqonga elihlanganisa onke amabakala orhulumente. The board of Eskom has got a fiduciary responsibility to protect the interest of Eskom and make sure that collection happens. We have had engagement with some of these municipalities, exhausting intergovernmental relations. I was personally involved in many of them. Agreements were reached, but unfortunately they were not able to keep up to that agreement. Gqirha Ramokgopa uthi uza kuhlangana noomasipala abachaphazelekayo ukuzingela isombululo sokuba bahlawule ityala labo kwinkampani yombane iEskom. Siphelile ke mawethu besenilungiselele zona ngeli xesha, siyaphinda ziyabuya kwakho ngomso ngolwimi lwesiXhosa kamnandi.